Atatudou, iriem en vont da farda barabejin. Dondei! Redevo deoc'h kaout, pevar-c'hant pemp gram varnugen bleut et du, pevar-c'hant pemp gram varnugen bleut segal, tregont centilitres dour, pemp gram ha tregont gouel toaz gousk segal, hanter-kant gram perisil mor, hag ul loyad vin holen. Skuilhit an dour volen, ouzhpennit ar gouel toaz gousk segal, ameskit. Ouzhpennit an daou bleud hag an holen, ameskit. Ouzhpennit ar perisil mor, ameskit. Filmit an toaz gant paper film, a leuskit an ehan da ziazeza e pad an nozvezh. An deiz war-lerc'h tennit ar paper film. Stumit ur voul gant an toaz. Lakit an toaz war ur plat tabezet gant paper parch. Rufannit an toaz gant ur gontel ha flourennit an ehan gant bleut et du pe bleut segal. Lakit ar bara form tomet da ur wech poazet ar bara laoskit an ehan da yenn. Troc'hit tranchennoù gant ar gontel vara. Mirit ar bara en ur zark pakan biodigradus. Amanennit tranchennoù bara. Troc'hit a rondigennoù an irvindu ha dibluskit a rondigennoù. Lakit an irvindu war an tamm bara ha ouzhpennit kelidou irvindu. Preste, kanon digor!